betoonelementidest rõngasmahuti, see, mis on kestma loodud. Me hoolime puhta looduse säilitamisest, elukeskkonna kaitsmisest ja loodusvarade heaperemehelikust kasutamisest. Nendele väärtustele tuginedes sünnivad tellija ja e-betoonelementi koostööst väga vajalikud ja keskkonda hoidvad betoonelementidest akotank rõngasmahutid. Mahutid sobivad põllumajanduses, vedelsõnniku ja lägaladustamiseks, kalakasvatustesse, reoveekäitlemiseks, vedelate ja tahkete materjalide ladustamiseks. E-betoonelementi Kabro meeskond on pühendunud tellija vajadusi ja huve silmas pidades keskkonda sobivate mahutite valmistamisele. Mahuteid püstitatakse täislahendusena, alates tellija soovide kaardistamisest ja mahutite projekteerimisest kuni püstitamiseni välja. Meeskond omab professionaalset väljaõpet ja aastate pikkust kogemust. Akotank farmimahutitel on mitmeid eeliseid. Nad on pikaajalise korrosiooni ja lekkekindlusega, hooldusvabad ja paindliku paigaldusega. Tootmismahtude pidev kasv on suurendanud koormust keskkonnale. Et säiliks meie puhas põhja- ja pinnavesi, tuleb sellesse hoolivalt suhtuda. Seetõttu on mitmed tellijad valinud mahutilahenduse e-betoonelementist, et lisaks vajalikule tagada ka puhta looduse säilimine. Mahutite projekteerimisel arvestatakse vajaliku säilitusmahu, kasutatava käitlustehnoloogia ning kohapealsete tingimustega nagu pinnase kandevõime, reljeefi ja pinnase vee tasemega. Mahutid koosnevad raudbetoonist moodul seinaelementidest. Nende tootmine tehases tagab elementide kvaliteedi ja moodulsüsteem omakorda nende operatiivse paigalduse töömaal. Akotank farmimahutite mahtuvus võib ulatuda 120 kuupmeetrist kuni ligi 9400 kuupmeetrini. Mahutite läbimõõt ulatub 7,4 meetrist ja 10 elemendist kuni 50,6 meetri ja 68 elemendini. Mahuti seinaelementi kõrguse saab valida vastavalt vajalikule säilitusmahule 3, 4 või 6 meetristena. Kõik elemendid pingutatakse ilmastikukindla plastikkattega järelpingutustrossi ja trossi pingutuslukku kasutades. Seinaelementide vahele moodustuv erikujuline püstvuuk täidetakse maht paisuva betooniga, mis muudab kogu mahuti ühtseks tervikuks. E-betoonelement organiseerib töömaal kogu paigaldusprotsessi, alates pinnase ettevalmistustöödest kuni tagasi täiteni välja, ehk kõik, mis on vajalik ladusaks paigaldamiseks. Mahutite paigaldus võtab aega keskmiselt 6 päeva. 1-2 päeva kulub pinnase ettevalmistustöödele, 1-2 päeva põhjaplaadi valamisele, 1 päev mahuti elementide püstitamisele, 1-2 päeva mahuti elementide pingutamisele ja päev mahuti ümbruse tagasitäite tööde teostamisele. Kokkuvõtvalt on see väga efektiivne, lihtne ja kiire protsess. Kabro meeskonna poolt püstitatavate mahutite terviklahendus hõlmab mahuti kogu valmistamistsüklit, mis sisaldab konsultatsiooni optimaalse töötlustehnoloogia ja tehnilise lahenduse valmimiseks vastavalt tellija ootustele ja kohapealsetele tingimustele. Mahuti tehnilist projekteerimist, ehitusplatsi ettevalmistust ja mahuti põhjarajamist, kontrolldrenaasi rajamist koos vaatluskaevuga, seinaelementide tootmist ja kohale toimetamist, montaasitööd ja ühenduste lekkekindlaks muutmist, järelpingestust ilmastikukindla kattega terastrossidega ja pinnase tagasitäite töid. Mahuteid saab rajada nii maapealsete, pooleldi või täielikult pinnasesse süvistatutena. Neid saab ka vastavalt soovile ja vajadustele teha kas lahtise või kaetud konstruktsiooniga. Mahutitele kehtib 5-aastane garantii.